I siguiendo ku mas di informashon for di aki di Kòrsou, nos tin ku e lider di partido kla, Christopher Middelhof, ta bai ta presente den e reunion kaminda nan a solisitá eksklusivamente pa lokual ta Kas Popular. E ta bisa ku tin diferente situashonnan hopi hende ku tin falta di kas. Laga nos bai inmediatamente pasobra nos kolega Shermila de la Cruz ta tin e oportunidat di kombersá kuné pa lokual ta e reunion ku ta bai ta djamars dia 31. Asina ku naturalmente Partido kla a inisiá un pensamentu pa basta tempu kaba ku un de kosnan primordial pa nos ta ku e famia por yega na su propio kas riba e pais aki. Nos sa ku tin un wachtlijst di kasi 7000 hende, nos sa ku e ta bai bira 10,000 hende pa otro aña i naturalmente esaki ta esunnan ku ta registrá, anto no kontando esunnan ku ya kaba pèrdè e speransa di ni bai registrá. Dus awor pa nos importante ta ta kua ta e organisashon, e órgano parti di gobièrnu ku ta responsabel pa produsí kas pa nos famianan. Dus ora esei naturalmente ta bai na Fundashon Kas Popular. Nos sa pa basta tempu kaba nos ta hasi yamadanan, nos ta hasi, nos ta vosiforá nos preokupashon komo partido, pasobra kon ku bai bin komo un partido den oposishon, si bo por bis'el asina, ku ta bringa tur dia pa e derecho di e ser humano riba e pais aki, e kas ta sumamente importante i primordial pa seguridat i konfiansa den nos hendenan bèk. Dus ora e lucha primordial di Partido Kla ta pa e famia por yega na su propio kas. Anto ora naturalmente e direktiva di Fundashon Kas Popular a ekstendé un invitashon despues di basta tempu ku nos a bini ta vosiforá ku si no hasi algu lo bai bin un manifestashon pronto dilanti Fundashon Kas Popular pa demostrá ku tin un grupo masal riba Kòrsou ku ke nan propio kas. Dus ora den e kaso ei Fundashon Kas Popular a ekstendé un invitashon kual nos a aseptá pa dia 31 awor ku ta bira Djamars awor djesunor di meinta kaminda parsialmente direktiva di kla lo ta presente i lo bai hiba un kombersashon huntu ku e direktiva di Fundashon Kas Popular. A base di e resultado di esaki nos lo mira kiko ta bai ta e siguiente desaroyo. Sea nos lo sa reuni un manera pasivo pasobra a wòrdu primintí òf palabrashonnan ku a wòrdu hasí di akuerdo ku nos por mira nos mes den dje representando pueblo di Kòrsou na e momentu ei na nan fabor ku lo bai bin desaroyo positivo Òf nos lo sali na un manera revolushonario bisando ku nos no ta di akuerdo, nos no ta mira nos mes den nan palabrashon i nos ta bai ekstendé un yamada na pueblo di Kòrsou na e momentu ei pa ta presente anto pa nos ban demostrá ku nos ta basta awor ku e abuso, nos ta kla ku haña mes un biramento di palabra i bai around kada be, nos ta kla pa nos yega na nos propio kas. Anto esei ta e yamada ku nos ta bai hasi pronto i naturalmente for ora aki tambe ke ekstendé un invitashon tambe pa media pa ta presente Ora nos ta bai drenta e sala di reunion òf por ta ora nos ta kla ku e reunion, pa nos por duna un relato mesora, pasobra nos no por sigui warda mas. E kos aki ta un kos serio, e ta un preokupashon serio pa e pais aki, i Partido Kla ta kla ku e abusonan aki, anto ta p'esei mes nos ke kuminsá kana ku e kos aki mas rápido posibel. Dus durante e reunion nos lo sa kiko ta bai ta e resultadonan, kiko ta bai ta e promesanan ku ta wòrdu hasi, kiko ta e palabrashonnan ku ta bai wòrdu hasi. A base di esei nos lo duna un relato mesora. Anto pa nos por wak kiko ta bai ta e siguiente desaroyo, sea nos ta keda pasivo o nos ta bai drenta den estado revolushonario pa nos bisa ku ta basta awor, sea direktiva tin ku move un banda, gobièrnu tin ku envolví su mes, pasobra pa Partido Kla lo yama pueblo di Kòrsou den su totalidat pa demostrá nan malkontentu ku e situashon di Fundashon Kas Popular.